بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعا، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا وابتعادا. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. أما بعد. Nah, makanya, إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله. Orèng sè ama'morraghi. Ya'muru nèka ama'morraghi kalabân ibâdâ bisa, otabâ abângon masjid secara zahir nèka bisa. Nèka masjid nèka mon kalabân tanpa èbângon kan ta' jâgâ, ta' ènggi, kan? Ta' jâgâ. Takmir masjid asmana nèka. Ustadz Herianto, nèka mon ta' èbângon, mon ta' èkarembhâk, mon ta' èkamusyawarah ghâllu, mon ta' ngangghuy dana, jâgâ napa ta' jâgâ? Ta' mon Allah ghâbây langngè' nèka ta' pot-rèpot. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Ah, kor la apal makè fayakun ètto ta' apa-apa. Bâtèmbhâng ta' apal sakalè, rowa. Lah, kalau Allah itu, إنما أمره بين الكاف والنون. Allah nèka parkarana antara kaf bân nun. Allah nèka mon abâdhi langngè' begitu luas, membentang lautan samudra. Allah nèka ta' parlo bhântowan dâri pasèra, tinggal adhâbu, "Langngè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun," maka dhâddhi langngè'. "Tasè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun," maka dhâddhi tasè'. Allah nèka mon abâi-ghâbây, ta' ruwet, ta' rèpot, coma adhâbu, "Kun, fayakun, kun, fayakun, kun." Kè Herianto nèka bângon masjid, sampèyan ta' nyombhâng, sampèyan ta' alako, pas ngoca' ka masjid, "Masjid, kun." Iyâ, pagghun. Artèna bhuto proses, kodhu èkalako. Lah, siapa yang membantu terhadap pembangunan masjid, insyaallah bingkèngan bhâkal èghibâ masjid ka sowarghâ. Allahumma. Ketika manusia dikumpulkan di padang mahsyar, di bawah ada neraka namanya neraka Jahannam. Di atas neraka Jahannam ada jembatan namanya Siratal Mustaqim. Bârâmpa Siratal Mustaqim nèka parjhâlânanna nèka sekitar 3 arè 3 malem. Ayo temmo jhâ' ghântheng Nabi kakè. Ètegghu'na jhâuna ma' ghântheng ka semma' ngara penasaran. Apa kèng ghântheng apa tella' ka jhângkong nyanggu embi' engko' binakana. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. The Siratal Mustaqim, perjalanan 3 hari 3 malam. 3 arè 3 malem nèka jhâ' sakèng dhi kanto ka Jhubâ Tengnga. Itu panjangnya Siratal Mustaqim. Cuman kata Allah dalam Al-Quran, "Wa yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Satu hari di akhirat seperti 1000 tahun hitungan dunia. Dhâddhi, mon 3 arè 3 malem, parjhâlânan jembatan nèka 3000. Macam-macam manossa nèngghâ, bâdâ nèngghâ soko pertama kali langsung ghâgghâr ka naraka Jahannam, tergantung amal. Bâdâ sè ajhâlân dâpa' ghântengnga bâru ghâgghâr. Bâdâ manossa dhigghân nyabâ' soko langsung dâpa' ka sowarghâ, padâ bân kèlap napor. Orèng Plampang sè akurban nèka nompa' sapè, ta' osa adhârâ' neng Siratal Mustaqim. Sabâgiyân sè ta' akurban, kèng nyombhâng ka pembangunan masjid, kaulâ bân panjhennengngan bhâkal nompa' masjid neng Siratal Mustaqim. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pasèra sè nyombhâng ka pembangunan masjid, maka orèng ka'dinto bhâkal nompa' masjid bingkèngan Yaumal Mahsyar di Siratal Mustaqim. Neng-enneng è bundimma, tergantung sombhânganna. Mon nyombhâng 1 juta neng paimaman bun bârâ' 1 juta. Mon majâr neng 500, pang-tapangan è bun tengnga jâ. Mon majâr nèng 100.000 rowa, nyandhâr è bâng-labâng bhunten mon rajâ. Mon aberri' nèng 20.000, asanappel ka pang-pang è lowar, jâ. Mon masang nèng 2.000 rowa, neng dhâ-kondhâk palèng bâbâ masjid. Masjid dhâ mangkat orèngnga ghâgghâr ka bâbâ èngghi. Yâ, jhâ' nèng 2.000, Bu. Èngghi napa èngghi? Jhâ' dhing tokang beca' bhâi mangkèn nèka, 2.000 nèka ta' endâ'. Bâdâ tokang beca' è lowar, "Pak, mon dhi kanto ka masjid bârâ' bârâmpa?" "5.000, Mas." "Pas nabâr 2.000 ghi'." "Rogi, Mas, mon 2.000, Mas, sakèngkal bhâi ghulâ tapo', 5.000." Ca'na akhèrra ca'na orèng, "Pala talem 2.000 tèghâl ghulâ adâ-adâ." Tokang beca' mèkkèr, "Tèmbhâng ta' ollè maghi 2.000, yâ ongghâ, ongghâ, ongghâ," èko. Ongghâ, enjâ' kapan ongghâ bi' tokang beca' pas èyèngkalè pasanta. "Mas, Mas, ambu, Mas, ambu." "Arapa, Ka'?" "Abu, mon sampè' pol nga'rè, mon sampè' labu matè." Nyambit tokang beca', "Jhâ' 2.000 mènta salamet sampèyan, èko." Majâr mon nèng 2.000, èpatè'ana, Bu. Abâ'na polè pas kèng 2.000 ka masjid maso' sowarghâ. Cuman, ada satu ungkapan dari Nabi Sulaiman alaihissalam, "Al-mu'ta bi qadaril mu'ti." Pemberian itu diukur dengan kemampuan orang yang memberi. Artèna ghulâ bân sampèyan ta' osa kènè' atè makè aberri' 2.000, bhunten kèng ghâjâ ghi' bhuru kassa'. Èngghi, ta' kodhu bânnya' aberri' nèka, sè pentèng ta' dhiddhi'. Apa jhelling, Bu? Ma' jhelling ka bung-palembungan kabbhi. Yâ, la, mon ta' èkaparlo toro'na ngallèya, ko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ orèng nyombhâng ka masjid 1 juta. Coman è bengkona pèssèna akarè 10 juta, andi' pèssè 11 juta orèng. Kaulâ bân sampèyan nyombhâng 2.000, kèng èyessa'an obâng akarè 2.000, andi' pèssè 4.000 kabbhina. Kamma bânnya', 2.000 bân 1 juta, manabi pèssèna bânnya'an 1 juta. Kèng ghânjhârânna bânnya'an sè 2.000 dâlem kasus nèka. Anapa? Karna sè aberri' 2.000, saparo artana ampon èbâghi dâ' ka masjid, sementara sè aberri' 1 juta bânnè saparo arta. Dhâddhi, èokor kamampuan. Dhâddhi, aberri' nèka makè ta' bânnya' padâ, tergantung kamampuanna. Mampu 10.000, 10.000. Mampu 5.000, majâr 5.000. Mampu 2.000, 2.000. Ta' mampu 2.000, 500, yâ kèng cè' sarana mon 500 èngghi. Ghunèng kabelli semmèn, jhâ' kennèng SKS mon 500, jhâ', Bu. Jhâ' rèngan sè lakè' entara ka masjid, pas kèng èbâghi pèssè kerennengan. Kapan kothak amal ajhâlân padâ èpasang, kalènthèr, samasjid atolè kabbhi ka budi, dè. Nyagu ghentèngnga bubung ghâgghâr. Samoga kaulâ bân ajunan tamaso' dhâddhi orèng sè bisa ama'morraghi masjid. Sè ka'dimma ketika masjid ka'dinto bisa èma'morraghi, baik kalabân ibadah otabâ kalabân pembangunan masjid, kaulâ sareng ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èjamin tamaso' orèng sè atèna iman dâ' Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Lah, kalau sudah iman, kaulâ bân ajunan nèka bhâkal maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Allah adhâbu dâlem ayat sè laèn sè ka'dinto. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, tsumma radadnahu asfala safilin. Illa alladzina amanu wa amilus shalihat." "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Kami ciptakan bentuk manusia dari makhluk-makhluk Allah yang lain. Bentuk sè palèng ghântheng nèka bâdâ'â makhluk Allah sè ghânthengnga padâ bi' manossa? Bâdâ sè raddhinan dâri orèng, Bu? Adâ'. Sala orèng nèka bentuk sè palèng ghântheng, palèng raddhin makhluk Allah, pas ghi' èbeddhâ'i terro kadhâng, Bu. Na'-kana' lakè' pas alagu, "Masya Allah, cantiknya. Paling tercantik di dunia, luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya." Bânnè lagu ya kopa. Arè ta' dâteng nèngghu orkes bâi rè. Mon tangkè, Bu, mon ghi' ngodhu kan èpelpel, dâi. Tèghâ 3 senti, kan. Allah, orèng aghellâ' beddhâ' maghun ta' aghellâ'. Kadhârin tebbel cekka'. Allah, palèlèpènan tebbel, dâi, ngoca' pas ta' kèkep. Arapa? Tako' bibirra ngallè. Dâri dimma, Yu? Dâri bârâ'. Kon sapa? Tang sakoko. Ara mon ngoca' sapopo, tako' ngalto' lèbâna jiyâ. Èngghi mon ghi' ngodâ èbeddhâ'i ghântheng, ta' èngghi? Jhâ' manossa nèka bâdâ fase, bâdâ bâktona, mon ghi' ngodâ, bu, adâ' remma, mangkè ta' beddhâ' raddhin. Yâ, mon la omor 90 padâ beddhâ'-beddhâ' pas nyelkèt karo kèrong kabbhi, dâ. Pas aghâris bhâi mowana ghi. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Likulli da'in dawa." Setiap penyakit nèka bâdâ tambhâna, kecuali duwâ', duwâ' nèka tadâ' tambhâna. Ponapa? Sè partama, al-haram, towa. Towa nèka ta' nèng tambhâi, Ka'. Ètambhâna bân apa? Dok, napa? Èngghi karo tampellas kaè tambhâna. Marè tampellas pas sèrèna bensin nobbhâr. Burung sè towa jhâ' matè. Dokter ka'emma sè bisa nambhâi towa? Adâ' jhâ' makè dokter kèro. Èngghi. Aobâ manossa nè, mangkana ca'na bâlâkè', "Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini kèro kakabbhi. Bahkan gigimu tinggal sebiji." Ta' èngghi, mon la towa, ta' èngghi? Adhu, mon ghi' nga' nèka, bu sapa sè ta' lebur, jhâ' pan mèsem ghighina ghenna' potè, dâi. Omor 90 pas karè duwâ' dâ' dâi. Enga' ghighina nebbhu. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel, jâ. Sala tettella ta' èkollè, ghighina cekka' ka tettella. Ta' nèng konè' ghi. Artèna, manossa nèka bâdâ bâtessa. Èngghi napa èngghi? Manossa nèka bâdâ bâtes. "Lalaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Kami ciptakan manusia pada bentuk yang paling sempurna. Tadâ' makhluk Allah sasamporna padâ bi' manossa. Tadâ'. Coba kita lihat, Allah adhâddhiyâghi makhluk bâdâ coma bisa ajhâlân ka adâ', jhâlân ka budi ta' tao. Contona, bârâkai. Tahu bârâkai? Bârâkai itu tidak bisa nyurut, ya. Maksudnya bârâkai ta' bisa nyurut. Coma bisa ka adâ' tok bârâkai. Ada makhluk Allah ka adâ' ta' tao, ajhâlân ka budi ta' bisa, coma jhâlân ka èrèng sè tokang. Apa itu? Bâlâttang. Wal kapiting. Mangkana bâlâttang bân kapètèng nèka ta' toman noro' lomba Agustusan. Lomba gerak jalan, langkah tegak maju. Jalan ta' tao maju adâ' emma. Jhâ' bâlâttang nè mon ta' ka kanan, ka kacèr, ka adâ' ta' tao, ka budi ta' tao. Ada makhluk Allah, ka adâ' ta' bisa, ka èrèng ta' bisa, coma tokang jhâlân ka budi tok. Mon è Madhurâ lambâ' nyamana rot-sorot. Tao nèka kanto bâdâ? Bâdâ ghi. Mon tadâ' mon è ka Madhurâ. Èngghi bâ'âghina dusa bi' ghulâ ghi. Bahasa Indonesianya undur-undur. Ada makhluk Allah jhâlân ka adâ' tok, ka budi ta' bisa. Bâdâ makhluk Allah ka èrèng tok, ka budi ka adâ' ta' bisa. Bâdâ makhluk Allah coma jhâlân ka budi tok, ka adâ' ta' bisa, ka èrèng ta' bisa. Coba kita perhatikan manusia. Manusia itu komplit. Ka adâ' bisa, ka èrèng tokang, ka budi ghâncang. Ta' èngghi? Ada makhluk Allah cuma hidup di darat, ka aèng matè, ta' kowat abit. Contona kocèng. Bâdâ makhluk Allah coma kowat è lem aèng, ka dârât matè. Contona napa? Jhuko', kalemmar, wader. Ngghi. Coba manossa nè, manossa nèka è dârât odi', alangngoy ka tasè' odi', kor jhâ' bit-abit. Abit mon abit matè èngghi. Lah, makhluk yang komplit, bahkan Allah menyatakan, "Fi ahsani taqwim." Bentuk palèng ghântheng, bentuk palèng samporna makhlukka Allah nèka manossa. Tapi Allah menyatakan, dari bentuk yang paling bagus itu, "Tsumma radadnahu asfala safilina illalladzina amanu wa amilus shalihat." Kèng bentuk palèng ghântheng sè nyama manossa, bentuk palèng raddhin sè anyama manossa, bhâkal èpabâli ka tempat sè palèng mabâ, ai nari jahannam, teggessa naraka'a Ghustè. Bâlâttang makè ta' tao jhâlân ka adâ' ta' maso' naraka, Bu. Èngghi, Ka'. Rot-sorot makè jhâlân ka budi tok ta' maso' naraka. Sè nyama bârâkai makè ta' tao nyorot, coma jhâlân maju tok. Ta' maso' naraka. Allah nèka bâdâ aghâbây hèwan nèka lè'èrra lanjhâng sara. Nyamana, mon è kanto sampon bâdâ palèng karo bânnya', ghi. Ènthok. Di luar negeri ada hewan namanya jerapah. Mèteran nèka. Lè'èrra lanjhâng sara. Bâdâ Allah nèka aghâbây hèwan bânnè karo lanjhâng lè'èrra. Marèna cèthak ngaloppa lè'èr kabbhi, èngghi. Adâ' bâdâna kèya. Apa? Olar. Kaulâ ghu toman nemmo bâu bân bângkongnga olar, jhâ' è bun dimma. Sè tokang marè cèthak ngaloppa lè'èr kabbhi sampè' marè, èngghi. La ada makhluk Allah nèka ta' andi' lè'èr. Contona, kata'. Kata' nèka bâdâ lè'èrra. Mon ta' parcajâ, ngoddi bâdâ kata' aghâghu kèra atolè. Mon atolè kèng marè èpènyèk sapèda èngkal katana. Arapa mè' ta' atolè? Adâ' lè'èrra kata'. Manossa nèka èberri'in lè'èr ya ta' lanjhâng, ya ta'... Sayang, sungguh sayang, manusia yang dicipta dengan bentuk yang paling sempurna, dengan bentuk yang paling bagus, dengan bentuk yang paling cantik dan tampan, diancam akan dikembalikan kepada tempat yang paling hina, neraka Jahannam. Sementara hewan sè laèn nèka tadâ' sè maso' naraka. Ontong bi' Pangèran èberri' istisna, pengecualian. Tapè mangkè manossa nèka ka naraka kabbhi, ada sebagian yang selamat dari neraka. Pasèra sè salamet? "Illalladzina amanu," sèttong orèng sè iman dâ' Ghustè. "Wa amilus sholihat," bân lako bhâghus. Iman nèka lako atè, wa amilus sholihat lako bhâghus nèka lakona bhâdhân. Duwâ' nèka ca'èpon ulama kodhu agandhèng, ta' ètarèma mon orèng coma andi' sèttong, atèna iman kèng ta' abhâjâng, bhâjângnga ta' ètarèma. Ngghi? Kalau ada orang iman, atèna parcajâ ka Allah, parcajâ ka malaèkat, parcajâ ka akhèrat, parcajâ ka naraka, abhâjâng, ta' abhâjâng, ta' ètarèma bhâjângnga sareng Ghustè. Atau sebaliknya, abhâjâng kèng ta' iman, iman kèng ta' abhâjâng, maka ta' ètarèma. Duwâ' nèka kodhu abhâreng. Mon iman atè, kodhu andi' amilus sholihat, bhâjâng, zakat, haji. Mon orèng alaksana'aghi zakat, pasa, haji, atèna kodhu iman dâ' Ghustè Allah. Mon la duwâ' nèka apolong antara lakona atè bi' lakona bhâdhân, insyaallah kaulâ bân ajunan ka'dinto salamet. Amin, Allahumma. Parlo abhâjâng, Ka'. Maksudnya kèng khoso' ta' khoso', nomer bânnya' khoso' nèka. Artèna, khoso' ka'dinto dalam madhab Imam Syafi'i, ka'dinto ta' termaso' syarat. Khoso' ta' termaso' syarat sahna bhâjâng. Makè ta' khoso', bhâjâng nèka paghun sah. Mon bâdâ sè ngoca', "Tad, ghulâ nèka abhâjâng, mon abhâjâng kèng ghulâ ta' khoso'." Bagus. Abhâjâng ta' khoso' nèka bagus. Sè ta' lebur nèka mon khoso' kèng ta' abhâjâng. Mon neng-enneng khoso', Allah, Allah. Abhâjâng, yu, è atè lè' èko. Artèna dâ' remma, è atèna tok sè abhâjâng orèng kabunten. Yâ ghulâ ghu' karo atèna sè maso' sowarghâ, orèng cècèr è Plampang rèng ghi. Makanya, iman kaulâ bân ajunan mangkèn, masjid èsalameddhin, masjid èbângon, kaulâ bân sampèyan samara' mengadakan tasakkuran, èbâdâ'aghi pangajiân, hadir ka kanto, masjidda sampè' rajâ, nèka insyaallah nunju'aghi kaulâ bân sampèyan atè ka'dinto ampon iman dâ' ka Allah, mandhâr sè ka'dinto bârina, sehingga ketika atè ampon iman kaulâ sareng ajunan, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan bhâkal maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Terro ta' terro maso' sowarghâ, Ka'? Terro sowarghâ sampèyan? Terro maso'a sowarghâ? Iyâ matè. Maso' sowarghâ dhi'-odhi' sampèyan. Mè' ta' noro' rombongan dhi' bâri'. È kanto somrèng matè dhi' bâri'. Padâ ghi. Padâ osom rèng songkan. Osom orèng matè. Alhamdulillah padâ bi' Bhângkalan ghi. Bhângkalan nèka dhâgghâ ta' ènyamaè corona, dhâgghâ ènyamaè panyakèt korenan. Arapa mè' nyamaè korenan, perroma sakè', sampè' bâdâ ngoca', "Pokong, Lè', mon ta' sakè' satèya andi' otang èko." Alhamdulillah, ghulâ majâr dâ'-adâ' 15 arè. Jhâ' ghellâ' mon sè ghi' ta' majâr tè-ngatè. Tako' ètagi. Kèng bi' Allah mandhâr salameddhâ. Amin. Mon sè ghi' songkan mandhâr dhuliyâ bârâs. Sè ghi' ta' songkan mandhâr terros ta' songkana. Sè la sèdhâ, du'aaghi mandhâr husnul khotimah. Nèka sè ghi' ta' sèdhâ, sè ghi' bâdâ nè mandhâr lanjhângnga omor. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Anapa, Bu? Tako'. Manossa nè sanèka, Ka', èkandhâi matè tako', ta' matè kaulâ andi' tatangghâ omor 140, nèka mon nemmo mayyit èpèkol nèka ngoca', "Kadhu, bilâ ko' sè èpèkol la bâdâ bândhi, yâ, kadhu." Arapa kakè, Pa'? Cong, ko' ango' matèya bâ'na. Lha kakè ma' terro matèya, Pa'? Orèng matè cè' ta' ghina bhâjâng, Cong. Karo kèng dung-tèdungan ngèdingngaghi radio èko. Bi' kompoyya ghi' sambit. Bâ kakè dhâggi' mon radiona baterèna tadâ'. Iyâ mellè, iyâ ghu ta' bâdâ rèng ajhuwâl èko. Mara nyakowi bâ' ka pasar mon matè ngana. Ghulâ nèka mèkkèr, lha mè' bisa terro matèya, Mbah, nèka. Èkèr-pèkkèr bi' ghulâ ongghu, yâ mè' ta' matèya, Ka'. Jhâ' rèng andi' ghu TV, yu, mata rabung. Tangghi. Ngalèlèng ka tatangghâ, èdina'aghi maèn kaplè' bi' dhât-ngodâdhân. Arapa? Yâ omor la ta' padâ. Mangkana ko' ajâm ta' èdhi' ghighina tadâ'. Tèdung ngoronyo kabbhi. Apa dhân? Entara ka babinè' setrumma tadâ' èlang. Bâjâ kan dâ' setrumma mon la towa, yu. Tèngghu bi' sampèyan balakè' jâ tèngghu mon tèdung. Balakè' jâ tèdung è amper, babinè' tèdung è dâpor dissa. Èngghi. Ta' kèra alaèn, ta' kèra apolong, ètanya'aghi bi' kompoyya. Mè' alaèn lagi mon tèdung. Waduh, mon la towa dâ' bâdhina, Cong, yâ. Adâ' bâdhina dâ' remma, Bang. Mè' ta' la apolong, makè apolong adâ' remma, ana'. Iyâ la apolong, bâdâ ghi' bâ'na tèdung apolong, ghu ta' la ama dâ' remma dhibi'. Babinè' nyambit, ta' bisa, Cong. Orèng mon la towa jâ kerso'. Kerso' dâ' remma, Bang. Iyâ ker-ker jâ ta' maso'. Jhâ' ghellâ' nèka, sè binè' kènè' molaè kadâ' ra apa kala. Jhâ' podhi ngèdingngaghi kandhâna rèng towa dâi. Jhâ' rèro jhâ' noro' ghellâ' noro' adhu. Allahumma sholli ala Muhammad. Aslina mon nè'-kènè' nèka, Bu, nè'-kènè' nèka ta' osa ngajhi, ghân hadir ka masjid bâlângkong saè. Èngghi. Ghân hadir bhâi nè. Makè ta' ngajhi tèghâl, makè la maèn, makè berkah, makè neggu' hadra, neggu' mik ka pidato kèya la toron. La èngghi kaduwâ, yâ, maju, Lè'. Mik ka jâ kala, engko' lesso kakè pidato dâ, yâ. Marèna kakè engko' polè, dhâggi'. Mayu pokokna kaduwâ padâ bi' Syukur bi' Bu Arto, rowa. Nèka ta' osa ngajhi nèka, Ka', kanto ghân hadir nèka luar biasa. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ, lambâ' ulama nèka mon ghâbây masjid, Ka'. È adâ'na masjid nèka mon ta' èberri' lapangan bal-balan nèka èberri'in kolam pamandiyân. Anapa tojjhuwânna? Na'-kana' kènè' nèka ma' lè biyasa entar ka masjid. Dhâddhi mon è adâ'na masjid èberri' lapangan, è adâ'na masjid èberri' kolam pamandiyân, na'-kana' kènè' entar ka masjid. Akhèrra na'-kana' kènè' bân malem aghâr sè ka masjid. Arapa, Cong? Entar ka masjid. Abhâjângnga, yâ? Abâlâ. Ka masjid ongghu, kalambhina sabâ' è ampèrra masjid, orèngnga abâl è adâ'na masjid. Lha, coma ta' napa tèghâl, sè la kar bâktona amaèn nèka. Sè pentèng kor la ka masjid, makè la kèng amaèn, ta' napa. Karna nèka mon la omor 60 taon, ghu-lagghu ta' kèra abâl è kanto nèka. Èngghi napa èngghi? Nèka mon la rajâ ghu-lagghu ta' kèra amaèn bung-palembungan è kanto, omor 20 taon bhâi ta' kèra. Kèng kabiyasaan ka masjid ka'dinto bhâkal cekka' è atè. Sehingga ketika ghu-lagghu masjid ampon tarhim, "Shalatu wassalamu alaik, ya basyiral huda, ya Rasulullah." Lha nèka atè nèka biyasa entar ka masjid, langsung berangkat ka masjid. Apa-napa? Karna molaè bâgi kènè', "Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid," bâgi kènè' atè la biyasa aghântong entar dâ' ka masjid. Mangkana mon bâdâ na'-kana' kènè' ka masjid la toro' tinggal. Amaèn, lè la amaèn, sè pentèng biyasa entar ka masjid, karna 40 taon, 25 taon, 30 taon sè bhâkal dâteng, kaulâ bân sampèyan belum tentu bâdâ è kanto. Na'-kana' kènè' nèka sè insyaallah bhâkal ajâgâ masjid. Karna zaman nèka sajân arè ta' kèra sajân ghântheng, ta' èngghi, yu? Ta' èngghi, Ka'? Zaman nèka ta' kèra sajân beccè', bhunten ta' kèra. Mangkana mon ta' èbiyasa'aghi bâgi kènè', bu, ta' bisa. Lambâ' taon 90 bhâi kabâlâ, jhâ' taon 2000 mangkèn nèka zaman sajân ta' patè saè. Sampè' lambâ' bâdâ lagu sanèka, "Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, Pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang, pohon ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas akibat pencemaran. Wahai pemuda-pemudi, sambutlah tahun 2000 penuh semangat, dengan penuh keterampilan serta ilmu dan iman. Kèng mon terrossaghi nyangghu orkes dhâggi' pangajhiânna. Nèka lagu taon 90, mangkèn nèka la dâpa' kabbhi, ghi napa ènggi? Ponapa mangkèn ngangghuy mesin, sehingga pengangguran semakin banyak, lambâ' asaka' ngangghuy sapè, mangkèn mesin. Lambâ' asaka' sapè ngangghuy brungso', mangkèn sapè ta' abrungso'an orèngnga ngangghuy. Sanèka sè panèka mandhâr ka Allah èpasalamet, Ka'. Alhamdulillah, è Penampang nèka, alhamdulillah, masjid bhunten. Tempat-tempat lain seperti Surabaya, dan kaulâ ghellâ' lèbât nèka masjid, bâgiyân sè è pènggir jhâlân kadhi nèka ètotop. Paghârra ètotop. Pas èkunci. Paghârra nèka èberri' labâng, labâng èkunci, pas èberri' bâcaan. Masjid ditutup sementara untuk umum sampai waktu yang tidak ditentukan. È kota-kota besar nèka, masjid nèka, labângnga paghâr nèka èkunci kabbhi. È Penampang, labângnga paghâr bâdâ sè èkunci? Adâ', jhâ' masjid tadâ' paghârra lagi. Oh, bâdâ ènggi, alhamdulillah. Lastarè berarti, kèng ta' èkunci, ta' ènggi. Nèka nunju'aghi kaulâ bân sampèyan èjâgâ bi' Allah. Mandhâr kaulâ bân sampèyan pagghun bisa ibadah, sehingga maso' kategori orèng-orèng sè iman dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka sè partama. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Orèng sè ama'morraghi masjid, orèng sè abângon masjid, orèng sè ibadah dâ' ka masjid, nonjhu'aghi sè partama, kaulâ bân sampèyan iman dâ' Ghustè. Sè nomer duwâ', iman dâ' ka arè kèyamat, kaulâ bân ajunan bhâkal mat. Mangkana ghellâ' ketika èdu'aaghi mandhâr ta' matè, ta' endâ'. Adâ'ân, anapa manossa nèka bhâkal matè? Tadâ' manossa sè ta', nèka sè hadir nèka matè kabbhi. Kèng coma bâktona bi' Allah èrahasiya'aghi, adâ' sè tao. Mas'ala matèna, matè. Bâktona, adâ' orèng tokang. Sèra sè matè kaadâ'? Napa sampèyan sè hadir, sèdhâ kaadâ'? Ghulâ sè budiyân, ghi. Haram ya ghellâ', Bu. Ya, otabâ sabhâligghâ, ghulâ sè matè sè budiyân. Dâ' remma sè cocok, engko' matè dâ'-adâ', dâ' iyâ, yu. Entar dâ'-adâ' la kalè patèna dâ' enna' rèya. Waktu pa' kerrèng apa dinna' rè pacè' sarana kè? Mandhâr padâ lanjhâng omor, ta' ènggi? Mandhâr omor ghi' barokah. Amin. Mandhâr omor karèna bisa èghibâ ibadah dâ' ka Allah. Amin. Sehingga kaulâ bân ajunan matè dâlem kabâdâ'ân asango Islam bân iman. Amin. Allahumma. Insyaallah, mon Islam bân iman èkasango, kaulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Orang yang memakmurkan masjid tahu bahwa dia ada hari kiamat. Kaulâ bân panjhennengngan abângon masjid, ollè napa? Ta' ollè ponapa è dhunnya. Tapi yakin akan ada balasan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga bânnè kèng ta' nyèksa lako masjid, bânnè kèng ta' paya, bânnè kèng ta' nyangsara. Kèng kaulâ bân ajunan alako masjid ka'dinto bânnè arebbhân senneng è dhunnya, bânnè arebbhân pèssè è dhunnya, kèng arebbhân ghânjhârân mandhâr kalabân ama'morraghi masjid, abângon masjid. Kaulâ bân ajunan bi' Allah èpapolong bân masjid sampè' ka sowarghâ, dhâddhi orèng sè salamet è ajunan Allah. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', wa aqamas shalah. Orèng nèka mon abângon masjid nonjhu'aghi ka bhâjâng nèka ta' kèra èntèng. Anapa sabâb? Masjid nèka bânnè kennengnganna maèn kaplè'. Masjid nèka bânnè kennengnganna maèn sekkak. Masjid nèka bânnè kennengnganna tèdung, kennengnganna. Dhâddhi, mon masjidda èbângon, berarti sè abângon orèngnga ahli. Èdu'aaghi Nabbhi lebbi sadhâjâ bânnè coma abhâjâng, ahli bhâjâng berjamaah. Orèng nèka mon la berjamaah hebat, Ka'. Berjamaah nèka dârâjhâddhâ 27. Al-Imam Ghazali sèttong bâkto nèka asholat Isya nèka ketinggalan berjemaah. Sabâbbhâ abahas èlmo, sampè' ta' nyapo' berjemaah è masjid. Ngallè Imam Ghazali ka Masjid Tèmor. Masjid Tèmor marè abhâjâng berjemaah. Ngallè ka Masjid Dâjâ, marè berjemaah. Ngallè ka Masjid Lao', marè berjemaah. Akhèrra Imam Ghazali polana ta' biyasa bhâjâng kadhibi', bâkto nèka ghârâ-ghârâ bahas èlmo cècèr sholat berjemaah, Imam Ghazali nèka abhâjâng Isya 27 kalè. Èghâbây ghântèna bhâjâng sè ta' berjemaah. Imam Ghazali sampon asarè paham èmpè, èdâtengngè sèttong ulama èdhâbuwi, "Cong, kakè jiyâ sè abhâjâng 27 kalè karo bhâjângan tok sè 27, dârâjhâddhâ pagghun sèttong. Sementara orang berjemaah ka'dinto makè bhâjângnga sèttong, dârâjhâddhâ 27 laèn." Mangkana usaha'aghi kaulâ bân sampèyan berjemaah. Sè bisa ka masjid, torè ka masjid. Èngghi. Enga' dhâbuna Kè Sattar lambâ', "Pasemma', pasemma'. Dinah makè ta' abhâjângnga kor semma', pola po'-capo' èkarempa'è ko'." Ta' sanèka dhâbuna Kè Sattar lambâ'. Artèna, masjid nèka torè ghâbây ajang untuk kaulâ bân ajunan asholat berjemaah. Kalau belum bisa ke masjid, mungkin compo'na jauh dari masjid. Atau mungkin è compo' tadâ' orèngnga, mon abhâjâng ka masjid è roma tadâ' sè aberjemaah, tadâ' sè noghuwi. Maka ca'èpon ulama fikih, orèng lakè' nèka mon abhâjâng ka masjid, è roma sè binè' bhâjâng kadhibi', ta' aberjemaah. Kamma bhâghus rèng lakè' nèka abhâjâng ka masjid, ma'lè aberjemaah è masjid. Otabâ abhâjâng è bengko, ma'lè sè binè' aberjemaah jhughân. Ca'èpon ulama fikih, rèng lakè' nèka bhâghusân aberjemaah. Artèna, dinah makè ta' ka masjid ghâllu mon kèng sè binè' paèdina'aghi kadhibi', mon èdina'aghi ta' abhâjâng berjemaah. Dengan catatan, è masjid bâdâ berjemaah laèn. Dhâddhi, mon è masjid bâdâ berjemaah laèn, sampèyan mon ka masjid, è romana sè binè' ta' abhâjâng berjemaah. Sakèng pentingnga bhâjâng berjemaah, ca'èpon ulama, dhigghâl abhâjâng è roma, ma'lè sè binè' aberjemaah jhughân. Kèng langkong saè èghibâ kabbhi ka masjid, asalkan sè binè' aman dâri fitnah. Onèng aman dâri fitnah, ta' adâ' beddhâ', ta' akalambhiyân kettat. Jhâ' dengan ka masjid, bâh, calana'an legging. Sè ngangghuy bâk semmo lempo. Lebur, pala tao lontong bânnya' ghâllu bherrâssa rowa. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Jhâ' ghellâ' grupna kakè, Buk, samponna, yâ, Buk. Allah, mon mangkèn maksiat ta' osa ka pasar, Ka'. Jhâ' ghulâ pangajiân mantan, sèyang, ghulâ tempona apidato, embu' è dâ' ghulâ toju' ka korsè. Ghulâ acaramah lè satengnga jhâm, pas ana'na sè èemban nangès. Oe, oe. Pon ana'na nangès èkaloppaè jhâ' ghulâ apidato, yâ, dâng ta' aling-jhellingan, mokka' kancèng, mokka' kancèng. Pas makalowar bhegghân. Yâ, mon ka ghulâ, alhamdulillah. Jhâ' rèngan ta' nyarè ghi' èangka' èngghi. Jhâ' rèngan nyarè ampo ta' nemmo ghulâ. Dhâddhi mata ghi' paddhâng ca'na ghulâ. Dhâddhi mon ta' dhâddhi fitnah, bi' lebbi pakè cadar, notobi aurat ka masjid. Kèng mon dhâddhi fitnah, abhâjâng è compo' saos bân lakèna. Jelas? Imam Ghazali, Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali adhâbu, orèng lakè binè nèka mon ahli berjemaah, ayu, nèka è kalowarga nèka bhâkal saè. Rèng lakè binè nèka mon ahli berjemaah, makè atokar ta' kèra abit. Èngghi. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr ongghuwân, orèng nèka mon biyasa bhâjâng berjemaah, sè abhâjâng kadhibi' nèka ta' nyaman. Persis kaulâ bân sampèyan, bhâjâng berjemaah ta' nyaman. Arapa? Biyasa bhâjâng kadhibi'. Lakè binè nèka mon berjemaah tok, nèka sè abhâjâng kadhibi' ta' kèra nyaman, Ka'. Sobbhu berjemaah, Dhuhur berjemaah, Asar berjemaah, Maghrib berjemaah, Isya berjemaah. Coba sèttong bâkto pas atokar lakè binè nè. Sobbhu atokar, Dhuhur ta' nyapa, Asar ta' sarmo, Maghrib sè lakè ongghâ ka pabhâjângan. Ongghâ ka langghâr, pabhâjâng, Allahu Akbar. Sè binè ghu ta' la kèr-pèkkèran, noro' apa enjâ' ko, yâ? Noro', tèpona cè' bhâjingnga. Ta' noro' engko' biyasana berjemaah, ta' nyaman. Akhèrra noro' kèya, jhung-manjhung topaddhu bun mor tèmor, bun, dan topaddhu bun mor lao' pabhâjângan. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Ca'na sè binè' nyambit, bhâghellâ' ta' sarmo. Kèng mon ta' nyambit, lakar la neng-kennengnganna nyambit. Akhèrra nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Ca'na sè lakè' yâ dâ' ènto sarmo mon satèya, yâ. Sarmo ta' sarmo? Sarmo ta' sarmo? Barokana sholat berjamaah. Polana raka'at partama la sarmo, raka'at nomer 2 bi' sè lakè' pas èpalanjhâng Fatihana. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Ca'na sè binè', san-mèsan, ka? Amin. Bârâs ta' bârâs? Sè lakè' pas ngrettek. "Èberri' mon kèdhi' rè'." Jhâ' ghellâ', ta' tao kakè rè' jhâ' ghellâ'. La berkat aja berapa kakak dia? Mandhâr dhâddhiyâghina orèng sè ajâgâ solat, amin. Bân mandhâr èdhâddhiyâghina orèng sè ahli solat berjamaah, amin. Orèng nèka mon la ajâgâ solat, Ka', è akhèrat nèka pastè salamet. "Awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamatis shalah." È arè kèyamat nèka sè èbitong amal kaulâ panjhennengngan nèka sè partama ibadah solat. "Fa idza shaluhat, shaluha sa'iru 'amali kulli." Mon la bhâjâng nèka ghântheng, amal sè laèn nèka ta' osa tèngghu. Bilâ amal solat beccè', amal laèn noro' bunte'. Tapè bilâ solat jhubâ', amal laèn èpaberrâ'. Èngghi napa èngghi? La, ukuran ibadah nèka bhâjâng. Mangkana orèng mon la ajâgâ bhâjâng nèka pastè salamet. Mangkana kaulâ bân sampèyan, dalam kondisi apapun, ta' ollè, ta' kèngèng adhingghâl ibadah sè anyama ibadah sè laèn, Bapak Ibu. Nèka kèngèng tunda. Hajji ka Baitullah, ka Makkatul Mukarramah. Ollè tunda napa ta' ollè tunda? Dhâddhi mangkèn PPKM ta' rè-marè, lambâ' lockdown, mangkèn PPKM, taon dâteng penjaskes IPA, ekonomi, geografi, pasang kabbhi ta' rè-marè ghi. Dhâddhi mangkèn nèka kan ta' bisa kaulâ bân sampèyan hajji. Kadhi napa? Tunda sampè' bâkto bisa. Kaulâ bân sampèyan apasa è bulân Ramadan. Tempona apasa kaulâ bân sampèyan sakè'. Ollè ta' apasa? Apasa bilâ? Apasa bulân Syawal kapan bârâs? È bulân pasa kaulâ bân sampèyan melakukan perjalanan sampè' dâpa' masafatul qasri, 88 kilo. Ollè ta' apasa? Apasa bilâ? Kodhu è bulân Syawal. È bulân pasa kaulâ bân sampèyan ta' bisa bâdâ odur, nè'-binè', haid, iyâ jhâ' apasa. Kadhi napa? Kodhu è bulân Syawal. Otabâ è bulân pasa kaulâ bân sampèyan ta' bisa apasa. Arapa? Marghâ towa, ta' mampu. Sè apasa'a ta' kowat polana cè' towana. Ollè ta' apasa? Apasa bilâ? Apasa bulân Syawal. Iyâ jhân towa jhân ta' mampu èngghi. Cè' dengan bulân pasa bhâi la towa. Apasa bulân Syawal, iyâ jhân ta' kowat. Maka dâlem bab masalah pasa, orèng towa nèka ca'èpon ulama fikih ta' wajib apasa. Orèng mon la towa ta' kowat, ta' wajib apa? Kawâjibhânna majâr emmot. Dhâddhi sampèyan bâgiyân po-seppo wa-towa nèka sè ta' mampu apasa, pola andi' kompoy nyamana emmot bâgi ka ghulâ kabbhi ghi. Ghulâ sè apasa'aghina. Dina makè ta' patè raddhin, ko' la bâk molempo dhi'-dhiddhi', ngono. Maksoddhâ emmot nèka bânnè orèng, Bu', tapè majâr bherrâs, ngghi? Dhâddhi orèng mon la towa nèka ta' wajib pasa, langsung majâr. Haji bisa ditunda, pasa bisa ètunda. Kèng mon ibâdâ sè nyama bhâjâng nèka ta' bisa tunda, yu. Sakèng dhâri pentingnga bhâjâng ta' ollè, ta' bisa bhâjâng nèka. Ta' èsapora ètunda. Dhân ghulâ ta' bisa manjheng, ghulâ temmènè panyakèt darah tinggi nèka pas robbhu dhâddhi stroke, ta' bisa manjheng. Mon ta' bisa manjheng bânnè ollè adhingghâl bhâjâng, tapè ollè adhingghâl manjheng. Èngghi, maksoddhâ abhâjâng, bhâjâng toju', toju' ka korsè sanèka nè, èngghi adhep tèmor rassa. Dhep bârâ'. Lah, carana aruku' kadhi napa mon toju'? Ruku' nèka cokop pangendhâ' cèthak mon toju' sampèyan. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, sami'allahu liman hamidah. Sojuddhâ, pangendhâ'ân dhiddhi' dhâri ruku'. Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Dina makè ta' dâpa', jhâ' padâpa' jumpalèt ka bâbâ rèya. Èngghi cokop. Ghi' marè sakejjhâ', Bu'. Wah, toron ghulâ. Èro jhâ' ron-toron. Iyâ, mon sè bâbâ nyaman, Bu'. È attas nèko ta' mello bisa. È attas dinna', wuh, pang-pentong sakalè kakè, coba parèng apa dinna' rè pacè' sarana ghâllu. Sapa ghellâ'? Haha. Sè abhâreng bân kemmèna, Jun. Dâpa' ghân dimma ghi' buru, la. Ta' bisa bhâjâng-manjheng bhâjâng. Ta' bisa toju' tat-nèkatat bângkongnga bi' dun-budun 24. Shalla mustalqiya, shalla muttaji'a, abhâjâng tèdung mèrèng, cèthagghâ bâdâ è dâjâ, sokona bâdâ è lao', adhep bârâ'. Carana aruku', mowa, ngendhâ', sojud, ngendhâ', pamabâ'ân. Ta' bisa tèdung mèrèng nèka sarat, ta' bisa mèrèng. Shalla mustalqiya, abhâjâng aghentang. Kèng mon aghentang bânnè aolo dâjâ, tapè aolo tèmor, soko ngadhep kiblat bâdâ è bârâ'. Bherri'i bhântal cèthagghâ. Kèng mon sampèyan abhâjâng aghentang, amèt ghâllu ka sè lakè'na. Ajiyâ, pas ghellâ' mon èbâli kakè, Bu. Ongghuwân, Bu, amèt, Ka', engko' sè aghentang rè kèng abhâjângnga, Ka', kowa. Tako' nyangghu ngajhâk maèn pal-kapalan, pas èrangka'è dhâggi'. Burung sè abhâjângnga sampèyan. Bhunten, ongghu polana mon imanna lakèna ta' padâ bi' imanna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka abhâjâng tahajjud tengnga malem. Siti Aisyah nèka pas aghentang nyadhângnga ganggu. Kanjeng Nabi ta' terganggu, èterrossaghi abhâjâng. Èghentangè polè, ngallè abhâjâng. Mon teppa' ka sanaghu emmè kèrèya. Adhu, Pa', ka roma kol 2, abhâjâng hajat pas nè'-binè' aghentang dâ' iyâ. Yâ, adâ' ruku' langsung asojud ka bâbâ. Ta' bisa abhâjâng mustalqiya. Shalla bil isyarah. Ngangghuy isyarah. Kèdhep tèngal, mon la bâdân ta' dhingghâ ghuli, maka takbir kèdhep, Fatihana kèdhep, ruku' kèdhep, sojud nèka ta' kèdhep tèngal la dengan sara. Mon la tèngal ta' bisa akèdhep, shalla bil qalbi, ma dama aqluhu tsabita. Mon atè nèka ghi' bisa abhidhâ'aghi antara paè' bân manis, bhâjâng ta' nèng tinggal, Bu. Tèngal ta' bisa akèdhep, sabâ' è atè bhâjâng nèka èngghi. Abhâjâng kalabân atè. Tat, nèka sara atèna ta' akerter. Yâ, tè misnari konè'è matè jiyâ. Cè' la soro abhâjâng, pabhâjângaghi. Yâ, mon atèna ta' akerter kaè ghi. Sakèng dhâri pentingnga bhâjâng, bhâjâng ta' nèng tinggal. Tat, ghulâ ta' bisa abhâjâng, nèka najis kabbhi, ghulâ akemmè, nèka èkennengngan, nèka la ta' bisa asalèn. Pagghuna bhâjâng, nyamana bhâjângnga, bhâjâng faqidut tahurain, abhâjâng li hurmatil waqti. Lah, dâ' remma mon abhâjâng najis kabbhi? Ta' ponapa, dhâggi' pan bârâs koto'è. Lah, mon dhâggi' koto'è ghu bâdâ artèna sè abhâjâng, berarti ta' sah. Bhunten, mon dhâri abhâjâng nèka ta' bârâs pas terros matè, sampèyan ta' andi' otang bhâjâng. Mon bârâs koto'è, kèng mon ta' bârâs pas matè, sampèyan bhâjâng essa ta' andi' otang bhâjâng. Saè napa ta' saè? Mangkana mandhâr kaulâ ajunan èdhâddhiyâghina orèng sè ajâgâ solat, sehingga kalabân solat kaulâ ajunan bhâkal dhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma. Wa ataz zakah, bân majâr zakat. Ca'èpon ulama, "Aqimus shalah wa atuz zakah," duwâ' nèka ta' nèng pèsa. Ta' ètarèma bhâjângnga orèng sè ta' azakat, bân zakatta orèng sè ta' abhâjâng. Dhâddhi duwâ' nèka kodhu kalako. Ta' ètarèma orèng ka Pangèran ajâgâ, kèng ka tatangghâ ta' aberri', cerrè'. Otabâ orèng ka tatangghâ lambâ' kèng ta' abhâjâng, ta' ètarèma. Dhâddhi bâdâ ibadah nèka kodhu ghândhèng, akadhi iman kalabân ibadah dhahir, lakona atè bân lakona bhâdhân kodhu aghândhèng. Padâ kalabân bhâjâng bân zakat, nèka padâ kalakona bhâdhân, coma bhâjâng ka'dinto hablum minallah, sementara zakat nèka hablum minannas. Ta' ètarèma orèng sè bhâghus hubungan ka Allah, mon ka manossa ta' saè. Bhâjâng luar biasa, kèng cerrè' luar biasa. Èngghi. Dhâbuna Kè Musleh Adnan Mekkasân èngghi, mon bâdâ orèng entar ghibâ proposal, pas kalowar sè binè', tadâ' orèngnga èko. Padahal sè ngoca' jâ' orèngnga. Ta' pas bingung. Sè tokang malamal molè ghâr-ghârân, adhâ-kadhâ bân ap-sa'ap ghi' buru ko' èko. Jâ' rèngan orèngnga ngoca' tadâ' orèng, arapa tako' aberri'. Dhâddhi bhâjâng, kèng mon ta' azakat, otabâ ta' sodako, andi' kalebbiyan dhunnya ta' aberri', ta' ètarèma bhâjângnga. Sanèka jhughân orèng sè asadhâka, orèng sè majâr zakat kèng ta' abhâjâng, ta' ètarèma zakatta. Sehingga duwâ' ka'dinto salalu papolong sareng Allah. Aqamas shalah wa ataz zakah, mandhâr padâ bisa ngalako. Amin, Allahumma. Sè terakhir, orèng sè abângon masjid bân ama'morraghi masjid, wa lam yakhsya illallah, ta' kèra tako' kecuali dâ' ajunanèpon Ghustè. Semoga kaulâ bân ajunan saka'dinto bâdâna, sehingga ketika kaulâ ajunan maso' dâ' ka sè lèma' ghi' buru, insyaallah kaulâ sareng ajunan dhâddhi orèng sè salamet è dhunnya, langkong-langkong kasalameddhân ka'dinto sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, pokol 8 ampon, dhân kaulâ andi' jhânjhiyân è kamma? Gondok Suli, èngghi? Èngghi, andi' jhânjhiyân kon Pak Marsuli nèka kaulâ dhâddhi. Èngghi la, ka'iyâ la. Yâ, ta' apal nyamana dhisana kaulâ. Pokok sè èpadâpa' sanaos sakonè', sanaos sambi aghâjâ', mandhâr bisa èghi'-ghighi' dhâddhi èlmo sè manfaat. Ta' langkong, Bu', tako' bâdâ bhâsa sè anggep manyènggung sampèyan, Bu', ghellâ'. La kan sengaja èsinggung bi' ghulâ sampèyan. Ta' man-toman èngghi. Mandhâr dhâddhi lanjhârân kasaèan, bân mandhâr tapangghi polè neng laèn kasempatan, dhâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korang bân lebbina nyo'on sapora, korang sampèyan. Ngonjhâng polè. Tapè mangkèn ghulâ ghi' ngallè èngghi. Sanaos sampèyan ghâjâ', nyo'on sapora. Manabi bâdâ sala dhâri sè èpadâpa', kasala'an ka'dinto mornè ombâr dhâri kaèntèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ. Manabi bâdâ bhendher dhâri sè èpadâpa', kabhendherrân ka'dinto mènangka fadl dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.